топ келді, оғырыш күріп бұл сезім. О, қачанқы мезгілімді жетіліп. Бақыт толғын күндерімдің білеген танышы мез көчілірге сөйліп. Көтір албай бұл тұрмыштың оғыр жүгін, екі өвістің шылты олыдық жашуығы. Тартып әме ақ сүйінің қордығын чөмілі өз тезгені жоқ ойларғы. Ошол көчі баяғыдай қоз емес. Гүңірт тартқан, шуудыраған теректер, қарегімде чөгіп қалған ал елес, балким маға бүт өмірігі керектір. Улытынып, узап кеткен сүлекөт, жүз жыл кейін пайда болған қара анам, а сен мені қаравастан жүніп кет, қинабасын, көдін түгі, азауын.